Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Чаз атанва мугьманар, чун саймишна чи школадиз, цӀийиз вегьезвай къван фундаментдиз эцигиз. Чи хуьруьнвияр, Алидхуьруьн жемят, чи муаллимар, коллектив, чи школада кӀелзавай аялар ва чаз шадвал ийиз атанвай гьевескарар. Заз лугьуз кӀанзава хьи, има къе 27 лагьай август, чаз фадлай чи рикӀера авай мурадар, чи аялрин, чи жемятдин рикӀе авай чӀехи тир мурад кьилиз акъатзава. Ингье чаз къе башламишна цӀийи школа эцигзава. Чун гьамиша цӀийи партал садра цӀийи жеда, на куьгьне партал гьамиша цӀийи жеда. ГьакӀ лагьай чӀал я хьи, чна чи школа садрани куьгьне школа я лагьай туш. Чна школадихъ гелкъвез, къенепата ачух гуьрчег классар туькӀуьриз, къецералай сергьят хъсандиз гуьзетламишиз, гьамиша муаллимарни ва чи кьиле чи директор Мегьамед Велибекович аваз зегьмет чӀугурди я. Чаз чи школадал дамах ийизвай тир, вучиз лагьайтӀа чи школада гзаф генералар, военный рикӀел комиссарар, чи школада хъсан спортсменар, чи школада хъсан алимар акъатнава. Ва заз лугьуз кӀанзава, чи коллективда кӀвалахзавай чӀехи пай муаллимар вири гьа и школадин ученикар ва ученицаяр я. Заз къе и йикъан сувар зи рикӀин сидкьидай чаз виридаз, чи жемятдиз мубаракиз кӀанзава. И югъ чи тарихдиз фидай югъ я. Ва заз лугьуз кӀанзава, азиз тир мугьманар, квезни чун саймишна атанвай чухсагъул. Куьне чи школа гъиле кьунва, квез Аллагьди куь уьмуьрда сагъ чанар гурай, куь гьакъияр, я Аллагь, Аллагьди садакьаяр кьабулрай. Има мискӀин хьтин чка я, эцигзавай школа, къуй чи аялри кӀелрай, гьабурухъ агалкьунар хьурай, гьабуруз чирвилер, агалкьунар хьурай, им чи виридан рикӀин мурад я. Заз лугьуз кӀанзава, чи мярекатдал къе чаз азиз тир, багьа тир мугьманар атанва. Академик, профессор Магомедов Гамидуллагь Исмаилович. Чи Сулейман-Стальский райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович. Райондин кьилин заместитель Шидибег Магомедханович ва Алимет Алиметович атанва чаз мугьманриз. Ва гзаф мугьманар атанва чаз къе. Заз, гьуьрметлу юлдашар, чи райондин сергьятда, чи хуьрера, чи кӀвалера эхиримжи вахтара гьихьтин къулайвилер, гьихьтин регьятвилер ва гьихьтин мярекатар жезватӀа аквазва. Им заз лугьуз кӀанзава гьам чи райондин, Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Шамсудиновичан гьунарар я ва чи жемятдин. Гьелбетда, са касдивай районда мярекатда жедач, са касдивай иесивал жедач, чун вири сад хьиз сад-садан гъил гъиле кьуна кӀвалахзава ва зегьмет чӀугвазва. Чи районда гзаф къулайвилер хьанва. Гьавиляй заз чи райондин кьиле акъвазнавай Нариман Шамсудиновичаз, чи вафалу, сабурлу, акьуллу хва я гьам, вичин дидедин, бубадин ва чаз гьамиша къуллугъда акъвазда лагьана хиве кьунвайди я ва кьилизни акъудзавайди я. Заз исятда Нариман Шамсудиновичаз гаф гуз кӀанзава. Чухсагъул. Гьуьрметлу Алидхуьруьн жемят, гьуьрметлу муаллимар, азиз тир балаяр, къе дугъриданни 2018 лагьай йисан августдин эхирар я, къе чна августдин совещаниени тухванва. Къе чун патал, чи район патал, Алидхуьруьн жемят патал лишанлу югъ я. Къе чна цӀийи школадин хандакӀар, шиблитӀар язава. Им фадлай гуьзлемишзавай кӀвалах тир, вучиз лагьайтӀа и школада шумуд несил чирвилер къачунатӀа, и школани лугьуз жедач, 30 лагьай йисара эцигна, конторайра эцигнавай чкада чи аялриз чирвал ганва. Гьавиляй эвелни-эвел заз и муаллимриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, ихьтин четин шартӀара хъсан инсанар арадал акъуднава, кьегьал рухваяр, вафалу рушар, хъсан инсанар арадал акъуднава, генералрин чинриз акъатнавай инсанар ава Алидхуьруьн школада. чӀехи алимар ава, хъсан устадар, хъсан пешекарар ава. Ибур вири куь гьунар я, хуьруьн гьунар я, чи муаллимрин гьунар я. Чазни кӀанзава вири хуьрера ихьтин шартӀар хьун. Аллагьди гана чаз и югъ акунва. Чаз и карда еке куьмек ганва Дагъустан Республикадин кьил Владимир Абдуалиевич Васильева. Чаз аквазва образованидин кьадан гьихьтин алакъа аватӀа, гьихьтин дегишвилер аватӀа. Аллагьди гайитӀа, 1 лагьай сентябрдиз Эминхуьруьн школа ахкъуда. Къе чна инал цӀийи школадин идара эцигун патал зегьмет чӀугвазва. Са шумуд школа 100 школа лугьуз проектдик акатнава чи районда. Чна умуд ийизва ихьтин мярекатар чи районда мадни жедайдахъ. Чи везифайрикай язва и хуьрер аваданламишун, чавай жедай газдин, экверин, рекьерин месэлаяр туькӀуьрун. Чавай жедай хьтин гъвечӀи хьтин мярекатар чна и хуьре авунва, чна гаф гузва гележегда ийида лагьана. Вучиз лагьайтӀа чи аялриз хъсан шартӀар хьана кӀанда, чи аялар хъсан рекьяй фена кӀанда, чи аялриз къулайвилер хьана кӀанда, чи аялри хъсан яд хъвана кӀанда, чимивал хьана кӀанда. Гьам чи виридан жемятдихъ галаз санал авай мажбурнамаяр я, чна абур кьилиз акъудун патал зегьмет чӀугвада. Заз квез виридаз къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава, азиз тир дустар, къенин лишанлу югъ, фадлай чна гуьзлемишзавай югъ. Чна фикирзава, яраб мус агакьда жал, мус жеда жал. Инал подрядный организациядин векиларни ала. Са шакни алач, им мискӀин хьтин чка я. Аялар патал эцигзавайди. Гьа и эцигунар ийизвайбуруни, строителрини куь вири фикирар кьилиз акъудна, квез аквазва, куь жемятдини инал къведа, килигда, квез аквада школа икӀ эцигзаватӀа. Хъсан идара, хъсан чирвилин имарат жедайдал са шакни алач. Аллагьдик умуд кваз къведай сентябрдиз и чи балаяр, чи муаллимар цӀийи школада, цӀийи шартӀара тарсар тухуз, савад гуз чи аялриз вилик акатда. Сагърай чи Алидхуьруьн жемят, сагърай чи азиз балаяр, сагърай инал ацукьнавай, хьанвай, атанвай юлдашар. Сагърай, мубарак хьуй квез, чухсагъул. Шиир Алидхуьруьн школадиз кӀелда Балаева Дианади. Къе чи хуьре сувар ава, чи рикӀера шадвал ава, фадалай чи рикӀе авай мурад кьилиз акъатзава. Куь чан сагърай, чан чӀехибур, эхирни чун азад авур, цав аквазвай къаварикай, къай къекъвезвай классрикай. Шумудни са йисуз чӀугур чи зегьметар бада фенач, КВН-дан лагьанай квез, чи ван атай квез чухсагъул. ЦӀийи мектеб, цӀийи къастар, кьиле тухур гурай вахтар. Ислягь девир, бахтлу уьмуьр, чи Алидхуьр абад хьурай. Чи райондин школайра ва чи районда жезвай гьар са мярекатда чаз иштиракзавайди я Махачкъаладай вичин вахт жагъурна хквезвайди чаз институтдин директор Гьамидуллагь Исмаилович. Чи райондин вири школайриз гьамиша гьам кас къайгъуда жезвайди я, ктабар авани, ктабар авачни, ва вири тадаракламишзавай ктабрал, Гьамидуллагь Исмаилович. Гьуьрметлу алидхуьруьнвияр, заз куьн зи Чуьхвер хуьруьнвияр хьиз гьикӀ ятӀа, заз гьакьван масан я. Заз гзаф и школа акурла, и Мамед Велибековича чизвайди, зун Кьасумхуьрел хтайла и школадиз килиг туна садрани хъфидайди туш. Ахпа ина Нариман Шамсуевича лагьайвал, генани зи патай. За 50 йис я и образованиедиз зи, зав жедай зи къуватар желбна. Квез лугьузва рикӀин сидкьидай чухсагъул диде-бубайрин патай. Гьа и школада хъсан тарсар гана, хъсан тербия гана, хъсан вафалу инсанар, генералар, академикар, профессорар акъудна, хъсан рабочий класс акъудна. Има акатай нивай хьайитӀани алакьзавай кӀвалах туш, вучиз лагьайтӀа шегьерра зурба дараматар ава, вад-ругуд этажрин, хъсан техника ава. ЯтӀани гьа аялар бязи вахтара зайиф я чи аялриз килигайла. Квез чизва, са хуьре са кӀвал эцигдайла, са хандакӀ ягъайла, им гьихьтин са уьмуьрлух вакъиа тирди. Къе чна хандакӀар кӀевирзава школадин паталай. Им са кӀвалин, са хуьруьн вакъиа туш, им вири райондин, има чи республикадин. Вучиз лагьайтӀа и школадай акъатна чи гьихьтин аялар. Зи рикӀел алама, са кьвед-пуд варз кьиле гуьгъуьниз чун гьинал школа эцигдайди лугьуз атайди я. Ну, четинзава, за лагьана, за яраб жедайди цӀи. РикӀел аламай Нариман Шамсудинович, ахпа чун и Степан Гаджимагомедович фена герек чкайриз Махачкъаладиз, гьабурун списокрай генани килигайла, тади кутурла, гила хандакӀар акурла заз генани пара шад хьана. Къуй 2 сентябрдиз, къе чна инал гьикӀ кьиле тухузватӀа вакъиа, 2 сентябрдиз школа ахъайна, гъиле кьуна са лагьай классдиз физвай аялар чна гьабур рекье туна. Ахпа цӀийиз гьахьзавай аялар 11 лагьай классдиз, гьабур рекье туна, сад лагьай выпуск цӀийи школада. Чан сагъвилинди, кӀвале берекат хьана, вири патарихъай аялрикай рикӀ динж хьиз чи, квез чизвайди чи виридан диде-бубадин рикӀни динж жеди. Аял и школадиз атун, гьикӀ лагьайтӀани, ина са хъсан экуь дараматдиз атун, им сад туш. Ина лагьайвал, агъа школа ала, чна гьикьван зегьметар чӀугунатӀани, пака-муькуь юкъуз чна гьа школа 440 касдиз, аялдиз Эминхуьре школа ахкузва. Има са чи районда ваъ, и Южный, ана, и Кьиблепатан Дагъустанда са школани авач гьахьтин. Зурба спортзал ава. Зурба спортзал, стадион, дворец, этот, кухня, техника. Вири патарихъай за квез авайвал, чи аялар гзаф вахтара, ну, зайиф я, вучиз лагьайтӀа вини хуьре кӀелзавай аялни шегьерда кӀелзавай аял сад туш. Аялдиз хъсан шартӀар ава шегьерда авай, ичибуруз авач. Ну, ятӀани хуьруьн аялар гзаф вахтара викӀегь я, чирвилизни викӀегь я, диде-бубадиз гьуьрметдизни викӀегь я, вичин намусдизни викӀегь я. Къуй ина чи жедай аялар ватандиз, диде-бубадиз вафалу, вири патарихъай чпиз тербия авай, чирвал авай, чи ватан патал, район патал, хуьр патал, Россия паталди чан гудай аялар хьурай. Куь чанар сагърай, квез генани агалкьунар хьурай. Аллагьди кӀевиз са сарадалай хьиз мад чна инихъ школа 100 кас, 150 кас жедай мадни хъийида. Ишлемишдай сагъвал хьурай, куьн сагърай. Чаз къе мугьмандиз вич и хуьруьнви районный управление образованиядин начальник Насир Аминович атана. Насир Аминович, квез гаф гуз кӀанзава заз. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, Гьамидуллагь Исмаилович, заз къе действительно ихьтин къалабулух акатдай месэла язва. Фадлай гуьзлемишзава чун, хуьруьнвияр яз, чун гъуьнтӀуьник кутунвай жемятди, ну, къенин юкъуз ихьтин шад мярекат чна кьиле тухуз чун инал гьазур хьанва. Заз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи дидейриз, чухсагъул чи жемятдиз, гьамишанда къвез, къвала, къуьне гъудаз цегъиз, мус жезвайди я, гьикӀ жезвайди я, вучиз авай туш и так далее. Къенин юкъуз чун гьа кӀвалахдин иесияр я. Къе хандакӀ язаватӀа, инал лагьайвал, 1 сентябрдиз чи виридан куьмекдалди инал чаз мугьмандиз строителар атанва, чна абуруз шуьреяр ийида, ишитӀаяр ийида, фу гуда абуруз, фад куьтягьун патахъай. ГьакӀ вахтунда чаз вирида, чи виридан къуватдалди и кӀвалах къе ишлемишзава, къе кардик кутазва, чандин сагъвал хьурай. Инал лагьайвал, и школада, и чи бубайри эцигнавай, бубайри ихьтин малари, гамишри тӀушунна эцигнавай школада чӀехи векилар акъатнавайди. Заз лугьуз кӀанзава, чи гьар са веледкай инал акъвазнава чӀехи ихьтин чи гьукумат хуьдай, чи лезги чил хуьдай, чи лезги чилихъ гьамишанда фикир гудай инсанар хьурай. Гьахьтин инсанар къенин юкъуз мад ава. Сагъвал гурай квез, чан сагъ хьурай. Гьар са хуьре, гьар са кӀвале, гьар са шегьерда я гьар са гьукуматда вичин иеси авайди хьиз, чи Алидхуьруьн школадиз 35 йисуз вичи директорвиле кӀвалахнава. Чун вири гьадан регьбердик кваз зегьмет чӀугвазва, чи директор Мамед Велибекович ава. Чна садрани кьулухъ тухун тавуна, ремонт ийиз башламишна, 5 лагьай июндалди ремонтдин кӀвалахар куьтягьна, школа гьазур хьана, пери сентябрдал сад лагьай гуьзлемишзава. Гьар са касди вичин класс, вичин гуьрчегарзава, вичин классдиз вири патай маса харжи авачиз, вири къачузва герек шейэр. Гьавиляй заз, Мамед Велибекович, квез гаф гуз кӀанзава. Гьуьрметлу Алидхуьруьн жемят, кӀватӀ хьана кьван ярар-дустар, мугьманар, азиз тир ксар, Нариман Шамсудинович, Гьамидуллагь Исмаилович ва маса юлдашар, атанвай ксар вири, квез хуш гелди лугьуз кӀанзава заз исятда зи педагогический коллективдин патай, Алидхуьруьн жемятдин патай, бицӀекрин патай. Къе гьар са Алидхуьруьнвидин кӀвале зурба тир шадвал ава. Вучиз хьайитӀа ихьтин сувар, суварар жезва гила гьар жуьре, но ихьтин сувар сад лагьай сефер жезвайди чи тарихда. Са страница ахъайзава чна яратмишунин рекье Алидхуьрел, чилел къе, куьче алай чилел къе, башламишна гъалдагар яна цӀийи тир школа эцигзава, современный, гила аямдин, вири шартӀар, къулай шартӀар ава, вири патарихъай даганва, хъсан тир условияр авай школа эцигзава. Ахпа чна, заз лугьуз кӀанзава чухсагъул чи инал лагьай ксариз, хъсан гафар, ихтилатар авуда, вучиз хьайитӀа абур дуьз къимет гана чи кӀвалахдиз. Гьакъикъи къимет гана чи кӀвалахдиз, вучиз хьайитӀа са шумуд йисуз, са шумуд поколенияр ахъайнавай хъсан кьегьалар акъатнавай хъсан школа, гьана чӀугур зегьмет чӀугур муаллимдиз, гьар са тарс гун гьа къулайсуз шартӀар хъуьтӀуьз, мекьиз, гъил хъана, кӀвач хъана, бегьем условия авачиз, гьана зегьмет чӀугуна, сада кьван лагьанач хьи чаз ихьтин условия авач, сада кьван лагьанач хьи муькуьд хьанач. Аферин, баркалла. Гьар са зи муаллим, гьар са чи муаллим язва игит. Игит вучиз хьайитӀа яшдиз атана, гьабуруз къе гила чаз экв аквазва вилериз. Чухсагъул жемятдиз, зегьмет чӀугуна, къе чи чна хъсан аялар куьтягьна, вирида стопроцентно единый государственный экзамен, итоговая аттестация хкана, са аялни къерех тахьана, вирида стопроцентно абуруз аттестатар ганвазва, хъсан шегьеррихъ рекьел акъуднавазва. Чпиз мубаракрай, чан сагъ хьуй. Вири чи Алидхуьруьн жемятдиз къенин югъ рикӀин сидкьидай къидай мубаракрай, вучиз хьайитӀа къе чи чилел зурба тир тарихдин мектеб ава, зурба мектеб ава, кӀам физва, вакъиа физва. Вучиз хьанайтӀа, Дагъустандин гьар са хъсан векилри, гьам кумукри, даргийри, аварри, санал тир интернациональный хизанди, атана бригада, атана кӀвалахиз чи хуьре, зун гзаф шад я. За гзаф кьатӀана гьа кӀвалах, вучиз хьанайтӀа, чи Алидхуьруьн халкьди са амишна, Алидхуьруьн халкь, значит, гьадал къимет гана, атанвай бригада, сад лугьудай бригада, хъсандиз хьиз, атӀа Алексей Стаханова хьиз зегьмет чӀугур, хъсан ударный темпралди, хъсан зегьмет чӀугурдалди дагъдайла кьиле тухузва, чебни хъсан акьуллу инсанар я, пешекарар я. За яргъалди лугьуз кӀанзава, яргъалди хьанайтӀа, значит, вири амукьайвал жеда. Заз лугьуз кӀанзава къенин югъ квез, ярар-дустар, вахар, стхаяр, мукьва-кьилияр, бицӀи балаяр сифтени-сифте. Квез къе хъсан югъни ганва, экуь югъ мубаракрай. Квекай зурба кьегьалар хьуй, чи хайи лезги чилиз вафалу ксар хьуй, диде-бубадиз вафалу ксар хьуй. Жедай кӀвалахар хъсанбур хьуй чи лезгийрин халкьдин арада. Чи вири Дагъустандин халкьар шад хьуй, шад хьуй. Гьабур къуватлу хьуй чи Дагъустан, чи Россиядихъ везва камар гьамиша чи Россиядин къудратлубур, мягькемлубур хьуй. Чи Россияди гьамишанда историядин къене, тарихдин къене зурбатлу, идалай вилик хьиз къудратлу гьукумат хьурай. Вири халкьар чанар сагъ хьуй, виридан кӀвалер шадвилер хьуй, дуьнья ислягь хьуй, куь чанар сагъ хьуй. Квез мубаракрай жуьмят. Чухсагъул квез виридаз. Мамед Велибекович. Гила заз вири жемятдин ва вири чи халкьдин патай Алидхуьруьн жемятдин агъсакъал, Совет ветеранов ава чаз Верди буба. Верди бубадиз гаф гуз кӀанзава чаз. Гьуьрметлу жемят, гьуьрметлу аялар ва аялриз тарсар гузвай персонал, квез къенин шадвилин мубарак хьуй. Квез чандин сагъвал гуй, рикӀера шадвал хьуй. Куь гьамишанда куь рикӀе вуч мурад аватӀа, гьа мурадрихъ агакьрай. 1927 лагьай йисалай кьулухъ и чил гьакӀа кӀвачерик кьуна. Вучиз лагьайтӀа ишлемишдай кас хьанач. Къенин юкъуз и чили вичиз ял яна, вичиз чка кьазва. Мектеб, мектеб вуч лагьай гаф я? Мектеб чирвал гузвай, чирвал гузвай аялриз, гьабуруз тербия гузвай муаллимар, гьабур арадиз акъудзавай мектеб я. Чан сагърай куьн. Вичиз гьамишанда чпиз шадвилин мярекатра иштиракчияр хьурай. Чандин сагъвал хьуй, рикӀерин шадвал хьуй. Чи руководящий работникар гьамишанда са кӀвачел хьуй. Вучиз лагьайтӀа чун гьабурухъ югъунва. ГьакӀ югъунвай хьайитӀа, чавай гьабуруз лугьуз жеда хьи, чаз чирвал куьтягьун гудай. Сагърай куьн, куь чин сагърай. Бахтлу хьуй. Слово предоставляем представителю строителей, которые будут строить нашу школу. Салам алейкум, добрый день. Я руководитель подрядной организации, которая осуществляет строительство школы. Школа будет рассчитана на 150 мест плюс спортзал. Хотел бы выразить слова поддержки. Хотел бы выразить слова поддержки и поблагодарить руководство района во главе с Нариманом Шамсудиновичем, завод «Рычал-Су», директора школы и всех жителей села за оказанную помощь. Спасибо. Надеюсь, с вашей помощью, иншаллах, построим в срок и качественно. Спасибо. Гьелбетда, школада кӀелзавай аялривай, учителривай ва коллективдивай, диде-бубаяр галачиз аялрин зегьмет чӀугуна, вири зегьметар, кӀвалахар жедай туш. Гьавиляй заз чи диде-бубайрин патай гаф гуз кӀанзава Алимов Мусаибаз. Гьуьрметлу хуьруьн агьалияр, гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу муаллимар, квез виридаз чизва чна гьи йисарилай ожидатьзавайтӀа къенин югъ, цӀийи школа эцигун хуьруьн къене. Къе чун и мярекатдал кӀватӀ хьанва хандакӀриз первый фундамент ягъунал. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и кӀвалахда зегьмет чӀугунвай Гьамидуллагь Исмаиловичаз, райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз, управление образованиядин начальник Абдулнасир Аминоваз, школадин директор Мамед Велибековичаз, школадин завучдиз, организатордиз ва амай муаллимризни виридаз. Вучиз лагьайтӀа гьабуру къенин югъ ожидатьнавай тир чахъ галаз, виридахъ галаз, виридалай вилик гьабуру ожидатьнавай тир къенин югъ. ГьакӀ хьайила инал лагьай юлдашри гьикӀ выступать хьанватӀа, квез аквазва ина и школада, и школада гьихьтин кьегьалар акъатнаватӀа квез чизвайди я, генералар, чемпионар по спорту, алимар ва маса гьахьтин пешекарар акъатнавайди ина. За умуд кутазва эцигзавай цӀийи школада генани хъсандиз кӀелда чи аялри, хъсан пешекарар жеда гьабурукай. Заз мубарак ийиз кӀанзава квез виридаз къенин фундамент авунвай югъ. Чухсагъул. Гила чаз чӀехи мярекатдиз заз ихтияр гуз кӀанзава вири жемятдин, вири коллективдин патай хандакӀдиз сад лагьай къван эцигун патал ихтияр гуз Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз ва чи Алидхуьруьн агъсакъал Керимов Велимет халудиз. Потомки наши, пока вы молодые, пока не зачерствели юные сердца, не забывайте мать с отцом, пока они живые. Цените подвиг прадеда, отца, и не срамите память тысяч павших за будущее счастье всех живых, без страха и сомнений жизнь отдавших. Мы просим вас, достойны будьте их, храните как сокровище Родину, Аликент, наши земли. В ответе вы за все места родные. Пусть славится вовек наша земля. ва Алидхуьруьн жемят, заз лугьуз кӀанзава, чаз къе мугьмандиз къвезвай тир чи ингье хуьруьн кьилихъ эцигнавай, кӀвалахзавай Ричал-Су заводдин директор. КӀвалахзавай устайриз вичин патай яз 10 000 манат пишкешни и Ричал-Су ятар ганва 10 ящик. Къуй гьада чаз сагърай. Гьадаз генани артухвилер гурай, я Аллагь, Аллагьди. Гьадан балайрикай рикӀиз шад хьуй, чеб генани артух Ричал-Суяр, ятар, хийирар къведайбур хьурай, я Аллагь. Чан сагърай вичин. Гьа иналди заз чи мярекат акьалтӀариз кӀанзава. Чухсагъул лугьуз кӀанзава атанвай мугьманриз, чи муаллимрин коллективдиз, чи манидарриз ва Алидхуьруьн жемятдиз, чи балайриз. Чан сагърай, чухсагъул.